Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin, Sukra Umanis, Wuku Ukir, tanggal 24 April, warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, rasa éling pamedek sajeroning nénten ngutang luu ngawag saha nénten nganggén plastik sekali pakai, salami karya Ida Betara Turun Kabéh ring warsané mangkin kauningin nincap. Indiké inucap kapanggih saking sayan tedunnyané produksi luu plastik salami pamargin karya IBTK. Kawéntenan luu plastik salami karya Ida Betara Turun Kabéh, warsa 2026 inucap kapatutang olih manggala prawartaka sapisanan Bendesa Désa Adat Besakih, Jero Mangku Widiarta, sané kapanggih olih tim Bali TV ring Pura Besakih, ritatkala upacara panyeneban tanggal 23 April, dané maosang, yéning warsa sadurungnyané kapanggih makueh pisan, sakéwanten ring warsané mangkin, sangkaning surat edaran Gubernur Bali, kawéntenan luu plastik tedun kantos 60%. Kanan punika, sangkaning satinutnyané, pamedek nelebang daging surat edaran Gubernur Bali, indik ngemit kabersihan salami pamargin karya Ida Betara Turun Kabéh puniki. Rasa éling pamedek antuk nees luu plastik, taler kapanggih sayan nincap. Sakadi nénten akéh sané nganggén plastik sekali pakai, akéhan pamedek nganggén keben utawi tas kain antuk makta sarana pangubaktian. Sampah plastik guna pakai nika kira-kira penurunan belum sampai 90%, apalagi 100% belum sama sekali. Kemungkinan turunannya itu adalah 60%. Masih ada umat-umat membawa plastik, kemungkinan surat edaran, edukasi dan lain sebagainya belum nyampe. Mudah-mudahan tahun-tahun ke depan sampah plastik sekali pakai itu tidak ada ring Besakih. Masih ada membawa tas-tas di dalam, tapi kami selalu mengedukasi di dalam, di tengah, kepada umat, mengedukasi biar bakta mawali dan Jumlah sudah turun juga. Tapi turun, turun dari tahun-tahun yang lalu, sangat turun dengan surat edaran ini. Kalau yang berserakan seperti tahun-tahun sebelumnya masih ada, Pak? Kami selalu mengedukasi, sampah-sampah yang berserakan semakin sedikit. Bahkan membuang sampah di margi-margi, di ada jalan-jalan itu sudah sangat berkurang dari tahun-tahun. Jero Mangku Widiarta ngicén apresiasi mauwahnyané parilaksana pamedek salami karya Ida Betara Turun Kabéh warsané mangkin, kanan inucap cihna becik sajeroning nincapang malih pamargin Ida Betara Turun Kabéh ring warsa pungkuran. Riasa, Bali TV. Pamiarsa, prawartaka pujawali kaping 28 Pura Agung Taman Sari, Halim Perdana Kusuma, Jakarta, ngamargiang upacara nuasén karya saha matur piuning sané kapuput olih Ratu Istri Buruan Lor Griya Halim. Manggala prawartaka pujawali kaping 28, Gedé Eka Santika maosang, upacara matur piuning pinaka upacara umat Hindu sajeroning ngrestitiang bakti tur nunas pamargi majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa miwah leluhur, mangda pujawali sida kamargiang tanggal 1 Mei nemonin purnama Jesta, sida mamargi antar. Matur piuning cihna sajeroning nelebang ajahan Hindu ring pamargin pujawali, mangdané sida mabuat majeng samian umat Hindu Nusantara. Yang sudah sejak tanggal 17 April kita sudah melaksanakan ngayah. Bapak-bapak dan ibu-ibu baik menyiapkan perlengkapannya dalam rangka pujawali dan juga mejahitan, khususnya para ibu-ibu yang sudah meluangkan waktu, tempatnya, yang sudah meninggalkan pekerjaan di rumah ataupun pekerjaan sehari-hari untuk bisa ngayah bersama di dalam rangka mempersiapkan acara pujawali ini. Dan tibalah saat ini kita akan sudah melaksanakan, apa namanya, matur piuning. Jadi, untuk memohon kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa, Semoga atas wara nugrahanya kita akan bersama-sama menyongsong hari kebesaran, ya, yang sudah kita tunggu-tunggu setahun sekali dalam rangka Pujawali ke-28 yang nantinya akan jatuh pada tanggal 1 Mei 2026. Pungkuran, acara pacang kaedin antuk ngaturang ngayah, bakti sosial, santi puja, masang kain wastra, makemit umat Hindu miwah sane lianan. Adapun setelah acara matur piuning ini, tentunya para bapak ibu semuanya, lanang istri, para umat sedharma, tentunya akan melanjutkan berbagai macam kegiatan, ya, yang termasuk rangkaian persiapan Pujawali ini, ya. Bapak masih melanjutkan acara pemasangan perlengkapan pura, ya. Kemudian ibu masih melanjutkan menjahitan dalam rangka Pujawali ini. Dan nantinya kita laksanakan ngayah umum, ya, ngayah umum tanggal 25 April. Dan kebetulan, ya, kebetulan dan mungkin baru pertama kali ini kita akan melaksanakan bakti sosial. Ya, bakti sosial itu adalah cek kesehatan gratis atas prakasa semua panitia. Kita tanggal 25 itu mudah-mudahan banyak yang datang ngayah, ya, karena itu saya selenggarakan ngayah umum semuanya. Jadi mudah-mudahan seluruh umat se-Jabodetabek bisa datang ke Pura Halim dalam rangka ngayah, dan sekaligus kita menyiapkan acara cek kesehatan gratis, ya, dari 12 dokter, ya, yang akan didatangkan dari Pembimas, ya, semua dari Pembimas yang sudah, apa namanya, meluangkan waktunya untuk berkoordinasi dalam rangka mensukseskan acara Pujawali ini, salah satunya dengan mengadakan bakti sosial, ya. Sosial tanggal 25, kepada umat sedharma, silakan sampaikan kepada teman-teman yang lain agar mari kita bersama-sama tanggal 25 kita ngayah bersama. Itu ngayah umum. Saking Jakarta, Juli Suharto miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik tanaman obat nes emisi karbon, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Senja malu, nyén sujatiné adan Iluhé, terus terang beli. Beli yang sapangadi, tresnan beli nganti mati. Di kala peteng lan dingin, kabut di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Jaga Baliné, jagat duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat ita, jaga Baliné. Pamiarsa, kawigunan taneman obat ring kawasan ekonomi khusus KEK Sanur madué selah ageng dados sarana pangweruhan pemberdayaan ekonomi saha konservasi lingkungan sajeroning nes emisi karbon. Tanaman obat sida kawigunayang olih krama lokal wiadin pangunjung. Sakadi sané kalimbakang Pusat Edukasi Ethno Botanical Garden ring kawasan ekonomi khusus Sanur, antuk jimbar 5 hektar are, sané madué panyatakan tanaman obat miwah tanaman langka, sida kaanggén genah nglimbakang pangerohan tur nyobiahang biodiversitas lokal nglintangin kawéntenan taman edukasi, apotek hidup, utawi wisata berbasis herbal. Taneman obat inucap pacang kawigunayang anggén ring spa miwah restoran ring wewidangan inucap. Taneman obat puniki mawit saking filosofi Panca Maha Buta sajeroning manggih kahanan imbang pantaraning manusa sareng alam. Nénten wantah cihna kasumakenan antuk nglestariang palemahan, nanging pinaka pamargi sané mabukti nyokong pangupaya nes emisi karbon saking dry amenities. Tios anggén tamba, taler sida kalimbakang ring sajeroning nampénin alikan sasih, nglintangin panyerapan karbon dioksida, CO2. Indiké inucap taler kasokong olih angga sané guyub ring The Heritage Associates sané nandur taru nepet ring pikiling Hari Bumi, santukan taru pinaka silih tunggil witing kauripan. Pohon menjadi salah satu sumber kehidupan. Pohon itu adalah the source of life, jadi sumber kehidupan. Dari adanya pohon, karbon, CO2 di udara itu dibantu dikurangi, memanfaatkan tanaman obat itu untuk, apa namanya, untuk spa kita yang nanti ada di Ethno Botanical Garden. Nénten wantah dados ruang hijau, Ethno Botanical Garden taler anggén genah manggih kahanan imbang pantaraning angga, jagat miwah kauripan. Sawilang taru cihna harmoni sajeroning nelebang ajahan Tri Hita Karana. Rai Swantara, Bali TV. Indik nyelehin penerima bantuan Hari Raya, pamiarsa, orti punika jagi katur, malih jebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras bagi pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah itu pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Kembang Bali ring rahina Sura lan Sura Dite pasti kesempatan. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, Bupati Badung maosang, kantos mangkin durung nerima laporan resmi indik panincapan wilangan penerima bantuan Hari Raya warsa 2026 ring Badung kantos 104.000 kepala keluarga. Duaning asapunika, pemerintah daerah pacang nyelehin pamidabdab panincapan inucap. Penerima program bantuan uang Hari Raya ring warsa 2026 kantos 104.000 kepala keluarga. Wilangan inucap kauningin nincap 98.000 kepala keluarga. Ngeninin panincapan punika, Bupati Badung, I Wayan Adi Arnawa maosang, pacang nincapang seseleh. Silih tunggilnyane validasi data, tur mauwahnyane kebijakan sane mawasana ring kawentenan penerima, dane ngicenin imba, sida nguwah masa domisili dados 4 warsa, sane sadurungnyane 5 warsa ring warsane mangkin, mangda sayan akeh krama sane nrima wantuan. Bupati nugesang, pemerintah pacang nyelehin malih samian data penerima bantuan Hari Raya inucap, antuk mastikayang wantuan anut sareng tetujonnyane. Lianan punika, dane sumaken sajeroning nincapang verifikasi ring tingkat desa miwah kelurahan. Kenapa bisa terjadi pelonjakan yang signifikan seperti itu? Apakah memang benar data-data yang disampaikan itu, atau mungkin memang ada pertambahan? Karena yang tadinya sebelumnya, mohon maaf, sebelumnya dia mungkin masa domisilinya 4 tahun menjadi 5 tahun, kan dia berhak sekarang gitu. Contoh satu tadi. Atau yang sebelumnya tadinya dia itu dalam satu keluarga, karena dia nikah, dia juga bisa bertambah. Jadi kemungkinan itu bisa terjadi. Kemungkinan itu bisa terjadi. Yang penting kita tetap positif dulu melihatnya. Tentu kita akan tetap kaji nanti, lihat terhadap penambahan secara kuantitatif terhadap besar, apa namanya, jumlah calon penerima daripada bantuan. Verifikasinya ini mungkin saya akan coba diperketat lagi, terutama verifikasi dari proses dari desa di bawah ini, baik dari desa kan melalui proses musdes. Pamargi inucap kaaptiang sida nincapang akurasi data penerima bantuan, saha mastikayang program bantuan sosial saking pemerintah sida katrima majeng sane madue hak. Yana, Bali TV. Indik wesanan panincapan BBM, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Sky, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian kusung matulang lindung wastane nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun 108 yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, wesanan krisis energi miwah panincapan arga BBM dahat mawesana majeng makudang-kudang sektor, rumasuk legislatif. DPRD Kabupaten Buleleng marencana nincapang tur ngirangin perjalanan dinas luar daerah, mawinan sayan maalnyane arga tiket pesawat sapisanan efisiensi ring sekretariat. Pikobet ring Timur Tengah, ngawinang panincapan arga BBM non subsidi saha krisis energi global sane rauh mangkin sampun sayan krasayang ring daerah, sajeroning nampenin wesanan inucap galah pungkuran, DPRD Kabupaten Buleleng sampun ngawit nglaksanayang efisiensi ring Sekretariat Dewan, pamargi inucap taler sinarengan antuk ngemat nganggen listrik, toya, kantos naas konsumsi BBM operasional. Lianan punika, perjalanan dinas utamanyane ka dura daerah pacang kaselehin becik, mawinan arga tiket pesawat sane nincap sangkaning arga avtur. Ketua DPRD Buleleng Ketut Ngurah Arya maosang, sekretariat sampun nelebang efisiensi ring makudang-kudang sektor, dane taler ngaptiang majeng jajaran dewan, mangdane nganggen kendaraan roda dua yening genahnyane nampek mangda hemat bahan bakar. Semakin langka, jelas berdampak sampai kita ke daerah. Kita sepakat dengan teman-teman DPR melakukan hal-hal yang bisa melakukan efisiensi, tidak dalam bentuk anggaran saja, tetapi dalam bentuk kegiatan yang nyata. Oke, jarak teman-teman sudah, teman-teman banyak yang berpikir besok melakukan kunjungan, pakai satu mobil, kita bersama-sama. Artinya bentuk-bentuk seperti ini yang harus kita lakukan untuk mengantisipasi, kita tahu masalah global ini terus berkepanjangan. Dan yang dekat, kita bawa sepeda motor dan sebagainya sudah kita lakukan. Termasuk juga kita sebagai DPR melakukan edukasi pada masyarakat bahwa berhemat itu penting. Hal-hal yang kemarin seperti listrik yang kadang lupa dimatikan, kulkas dan segalanya lah, tentang AC dan sebagainya, sudah kita pahami bersama. Indike sakadi punika taler kawedarang Wakil Ketua DPRD Buleleng Made Jayadi Asmara, dane nyokong pamargi penghematan anutin pawaras saking pemerintah pusat. Pemerintah taler muatang transportasi massal sajeroning nees nganggen kendaraan pribadi masyarakat, sakadi sane mamargi ring Jepang. Jayadi cumpu, yening perjalanan dinas dewan ka dura daerah kaselehin, mawinan maalnyane arga tiket pesawat sangkaning panincapan arga bahan bakar minyak. Instruksi untuk melakukan work from home. Ya, work from home itu sangat efektif kalau menurut saya, karena satu hari tidak masuk ke kantor itu banyak penghematan efisiensi yang bisa dilakukan. Ya, mulai daripada penggunaan air gitu, karena walaupun air itu banyak air itu sumbernya itu dari air bawah tanah, kemudian ditampung di, apa namanya, di penampungan, kemudian itu tentu saja memerlukan energi listrik. Kemudian juga penghematan satu hari itu bisa menghemat penggunaan AC, kemudian menghemat, apa namanya, lampu-lampu. Ya, Sari Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.